Seorang pemburu burung berdiri di hutan sambil memegang senapan. Tiba-tiba, burung besar terbang di depannya. Dengan sangat hati-hati, ia mengarahkan senapannya. Begitu burung itu jatuh, pemburu itu berlari cepat menuju burung tersebut dan berkata, "Akhirnya, setelah bertahun-tahun berlatih, saya berhasil." Ketika dia memeriksa burung itu, ternyata itu hanya boneka burung yang dijadikan umpan oleh rekannya. "Ah, ya, saya juga butuh latihan," kata rekannya sambil menepuk bahunya.